Täna sai Stenbocki majas Jüri Ratase kutsel kokku endised valitsusjuhid. 9 endisest pärast Eesti taasiseseisvumise peaministrist tuli kokku 5. Juhan Parts, Andres Tarand, Tiit Vähi, Mart Siimann ja Edgar Savisaar. No kui me ajas tagasi vaatame, siis kas ja kellelt on teil kõige rohkem õppida võib-olla? Ma julgen öelda, et kõigilt nendelt peaministritelt, kes on olnud, et ei ole mina kindlasti see, kes ütleb, et temalt ei ole midagi õppida. Et iga üks on ma siiralt annud, arvan, et on annud oma parima, et teenida Eestit ja Eesti maad. Tiit Vähi oli üks esimesi peaministrid, kes pidi aastal 1992 ja aastatel 1995 kuni 1997 noorukest ja turbulentset Eestit juhtima. Minu peaministri ametist on möödas 22,5 aastat ja neid aegasid, vabariigi algus, isesisuse taastamine ja praegune aeg, neid on väga raske võrrelda. No, te kindlasti olete kõrvalt vaadanud, et mismoodi toimib praegune valitsus, et on teil midagi ka näiteks nõu anda härra Ratasele? Kui härra Ratas küsib, siis kindlasti on nõu. Aga kuidas teile kõrvalt vaatajana tundub, et mis praegu meie poliitikas toimub? No meie poliitikas toimuvad demokraatlikud protsessid, sellepärast, et kui opositsioon ja koalitsioon ei ole omavahel väga suured sõbrad, ei kiida üksteist, vaid vaidlevad, siis see on demokraatia. Ja mida suurem on vaidlus, seda rohkem on demokraatiat. Ka kunagine peaminister Juhan Parts nõustub sellega, et ühiskonnas toimuvad demokraatlikud protsessid ja valitsusele hetkel hinnangut anda ei saa, sest ära tuleb oodata konkreetsed teod. Muidugi need mehed, kes valitsused peavad ikkagi aru saama, et nad peavad ajama reaalist poliitikat. Kui nad teevad ennast kloonideks, neid ei võta keegi tõsiselt. Saate aru, nad peavad minema kohtuma Saksa kolleegiga, Prantsuse kolleegiga, sõitma Ameerikasse, sõitma Pekingisse, käima Venemaal, käima Lätis. On ja nad peavad olema tõsiselt asja. Aga kui need keegi tõsiselt ei võta, on ja tulevad nagu mingid lillelised kloonid, on ja siis nad ei saa oma tööd teha. On ja kui nad ei saa oma põhitööd teha, ei saa nad ka showd meile pakkuda. On ja see varsti tuleb välja. Ikkagi veel kord tagasi, Uroboorus on. Tulemusi on vaja, ärge pöörduge tähelepanu. No praegu... Kui tulemused on kehvad või väga viletsad, siis sellisel juhul ka maine hakkab alla minema. Maine sõltub reaalsetest tegudest, mitte vahust. Viimasena kohale jõudnud Edgar Savisaarelt küsisin hinnangut Jüri Ratase praegusele valitsusele. Teate, valitsused tulevad ja valitsused lähevad. Ja valitsustele antakse hinnangut siis, kui nad on juba läinud. Praegu on vara, millega Jüri Ratas võib igast asjadega hakkama saada, ma loodan. No praegu tuleb tal väga tihti ekrelaste järgi koristada, et see vist mõjub nagu tulemusele. Mida koristada, võid vabandada, see on ju väga viisakas. Aga peaminister vist ei peaks kogu aeg teiste ministrite eest vabandama või kuidas? Teate, eks ekrele ka tehakse minu arvates liiga praegu. Nad on uued. Ei ole varem valitsus olnud aru saadav, et neil läheb raskelt see asja. No, harjuvad ära ja saavad neist veel tublid ministrid. No siiski mina ei mäleta aega, mil piketeeritakse igal neljapäeval, kui siin on pressikonverents Stenbocki maja ukse ees. Mida see näitab teie arvates? See näitab üks kahest, kas näitab rahva aktiivsust. Või näitab nende jõudude aktiivsust, kes tahavad hirmsasti ekra asemele tulla. Äkki see on rahva pahameel? Võib-olla see on ajakirjanduse pahameel, ma küsiks. Endised peaministrid kohtusid Stenbocki majas juba 3. korda. Kohtumise eesmärk oli vahetada üheskoos mõtteid Eesti tuleviku üle.